Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Indake da·o rorode video-ba upload ka·a dongjajok, aroba live on·aba dongjajok, aro gipinni live-oba roa dongjajok. Mai dakenmo, da·alsa video-kon upload ka·taijok. Maini gimin ian, ia na·simang nikenggen iako. Iano busy ong·emna salang walangna gita dakengjok. Ian PMAY government-ni kangarangna indin ka·se on·gipa nok ong·a. Uako ka·en da·o rorode video-rangba aro gipinni live-rangoba upload ka·na aro live-rangoba rona aro an·tangba live on·na man·jaengamo ripengrang. Nigen, da·o rorode hajira kamla ka·naba man·ja. Aroba tangka paisana dilaba ong·aengjok maiko agankuna. Ian government-ni, iako an·tang rikaniba agana man·jajokmo, gipinrang chingna indrang rike on·enga. Mistrinaba on·ja, an·tang rikaniba agana man·jajokmo. Niken maike agangen. Dake dakpile ong·aengjok hajira kamla ka·na man·ja, tangka paisana dila. Ia nokko rikenmo. Iani ia songni tangka on·gipa chin ian ita ra·a, cement ra·a, rod ra·a, bol rata songni tangka on·gipade dongjajok. Mai dakkugen, mai dakkuna aro tin-rang ra·a, ia nokkingna. Aro da·o ia March jaon matchotna gita nanggenna. Matchotgenma, matchotjaoma mo, agana man·ja. Matchotnade krengaming. Nake, iako kamrang matchotani ja·mano live-rang aro man·a dipet regular video-rangkoba upload ka·na joton ka·gen. Nake, ian da·alni video-de rangsan ong·aigen, uiatani gitasan ong·aigen. Maike video-rangko ra·bana gita man·jaenga. Aro maike live-rango aro gipinni live-oba rona man·jaenga. Aro maike live, an·tangba live on·a man·jaenga. Iarangko uiatani gitasan ong·aijok. Nake iano kam busy ong·e video-ba upload ka·na man·jaengamo. Aro live on·a man·jaenga. Dake na·a da·alsa ia channel-ona re·bachengode channel-ko namigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode angni gital gital video-rangko upload ka·aton na·simang niksona gita man·gen. Aro na·a Facebook-o nigenchim ong·ode Facebook page-ko follow ka·e donangbo. Aro YouTube-o nigenchim ong·ode YouTube channel-ko subscribe ka·e donangbo. YouTube channel-ni bimingde ian Sengkrik Official ong·aha, jemangan Facebook page-o niengachim. Aro jemangan YouTube channel-o niengachim, Facebook page-ni bimingde S Marak ine dona, ia screen-oba mesokatengane. Ia screen-oba mesokatenga, S Marak ine dona, na·simang namnigenchim ong·ode, ia na·simang da·o YouTube-o nigenchim ong·ode, link description-o nike, link description-niko check ka·e nina gitaba man·gen. Aro jerangan Facebook-o nienga, Facebook-o nigiparangba follow ka·e donangbo, aro YouTube channel-ko nina sikenchimode YouTube channel-koba anga kosako link on·atenga, na·simang re·ange check ka·na gita man·gen. Dake da·alni video-de rangsan, na·simang sakantiko nisoanina mitela.